Akazi karambanye kenshi n'ukuri. Jewe umuferege n'ukuri nta munsi n'umwe ntawugirira isuku, ariko umuco mundabira bamucuziwe. Oya, nukuri ibi vyatsi biguma bihunguruka wapi? Kama nkora akazi nidoga nidoga aya mahera shi. Ubu buzima n'ukuri, ubu buzima n'amaraso ashi, n'amaraso, amaraso jewe. Ayé mi, tèmi bá mi. Ewe ni sawa changu, karibu karibu jamba hanyene, karibu vraiment, karibu. Wewe uri gukora ibyo ngaho, mbona watubwiye ngo iwanyu amahera ngo ukaba uri gukora ibyo ngaho ibyo. Petit yangu manihora kwanza gacu, reka kuvuga cyane hariya bahava bakumva. Umva, aha ni muhira, we ntugire ikibazo, ikumbwira gusa isuku urabona twongera isuku gusa yo mu rupangu nyene kugira nyene hase neza, abana beza. Reka nyene tuba twagira isuku aha ni iwacu. None bofe ko nzi mufise amahera menshi, niwe uca ugira isuku? Nta mukozi mufise? Petit, umukozi yagiye ejo niho yaduze. Rero kuba yaratuze dusigaye n'ubupeti bwanjye buto buto, bwo nta kazi bushobora. Reka kuvuga cyane ntibakuwumve, hora. Wene urabona birya vyomba aho vyabereye hajya uku kwezi ntibazoguhemba ibintu usigaye wigira werindiye. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kumbe uri umuboyi, vraiment uri umuboyi. Ubona uje muhira ukizanisha uduhera, agafana, uduki, kumbe biba rimwe ndisha, biba rimwe mu kwezi. Okay, nubona uyu rimwe ni aza rimwe mu kwezi, ukaza ukatubesha ngo urumva ngo muhira dufise amahera kumbe muhira uri kurakoropa. Okay, wewe ngiye kumubwira. Petit yangu, reka kuba wibaraguza nukuba warakora umuhungu wewe. Ifana byose nama ndakugurira, ndagucunira amahera, ubu ugiye kundega rero ngo tuyibane na sister wawe. Iki petit nk'umugeni yanyikundira nabi. We petit, we nawe inge ndaje tubivugane.